Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 16. Saan anain kalintegan? Pumanaw tayo, akas iti isasangpet tayo, agtrabaho tayo. Kayat tayo at iliwan ti angin, kat anya ti maganab tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Paano ko nagtrabaho? Bakit? Adda ka di kwartam di talakay. Adda ka nung gatangan ni Benjo a project na eskwilaan. Pag gasolina klangan da ito iti motor. Kasta ka di. Angam, alam latan. Kat, kasanon nga ti paggasolinam? Makamuditan, tinapatag, makabayad ni Benjo iti eskwilaan da. Talaga narigat ti biyag mi ita, nanang. Ay na, anak ko. Manulaang mo't ngay ngamit ti sweldo ti ordinaryo a construction worker akasken ka. Kurang pa'y nga rod, para kadagiti mga anak mi. Adda maited ko atulong. Ang basit laeng taamom basit laeng ti maaw-awat ko a pensyon. Amok day ta, nanang. Padasem ti agbirok iti trabaho. Aday tay dakdakkel ti sweldo. Nagsipngetan dito'y balay, bakit? Kasano, naputin man ti kuryente tayo. Kasi tayo met. Ay, saan mo ko mga ay-ayan ti bagim lakay? Dumakdakkal ti gastos tayo. Ta dumakdakkel mat dagiti ubing. Umad-ado a talaga ti gastos. Talaga asaanan nga umanay ti sweldok, bakit? Kasano nga tanda ito'y? Kasano maisakad yo dagiti 5 nagsasarunong nga anak yo? No construction laeng mati trabaho nila kay mo. Ay, iso nga rod nga anusan da kami kumapay laeng ang makipagnaad dito'y daan a balayo. Ginatang danday to'y. Inton sumaruno a bulan, alaan ng jegim matang. Kasano kayon? Tsaka mo, manang. Ibagamkin nila kay mo, taagbirok iti sideline na. Kasanon no agkulehyon ton dagiti anak yo? Ibagbagak nga rod day taka ni Virgilio. Saan mat nga rod ang mabalin nga trabaho ka, tay aywanam mo dagiti anak yo? Ay, nagrigaten ayat ibiyagyo. Anong samday ta nagbati alugaw? Isula ang tinatdala kay. Ay, kasimot dagiti anak ta. Lugaw ti kinanda. Linaokak iti bulong ti marunggay, tapno adamot sustansya na Sana kastoy ti kayat ko abiyag, bakit? Wan gayam. Naskan nga agsapol tayo iti pagakaran tayo. Tanagatang handay ti balay kan lote. Sapay nagngina ti agabang iti balay ita. Makabiro ka pa'y ka di iti sideline mo, lakay. Kurang ngamin at talaga ti masusweldom. Agabrodaksan, bakit? Nabayagan a planom day ta. Kasano ngay, kat nagrigat mo ti adda pa nagbiag tayo. Pangalaan ta iti kwarta a pagabrod mo. Nanang, itakla nga umasidag kada kayo. Tulungan dakman. Anya aya ti masapul mo. Agabrodak ngamin. Kasapulak ti kwarta. Ay, pagtitinulungan tayo day ta. Ibagak kadagiti kakabsat mo, tatulungan da ka. Uwan man, nanang. Hanggang inton mayat ton ti trabahom ija abroad. Bayadam to idaadagos Uwan, nanang. Ikarik day ta. Si kagayam ti bagbagada a Pilipino a kabarbaro a kadwami. Uwan, manong. Virgilio tinagan ko. Manuel tinagan ko. Nabayag ka din dito abroad? Ay katuna, 15 years. Uy, nabayagan nga rod. Hindi mayak dito. Sa anak pa kalbo. Ngamga po itinakaro apodot na dito. Kita man, awanan ti buok ko.
Pakakitaan day ta, anabayaga kun ditoy. Awan ka di pa'y plano mga agawid? Ate, agpurgod ako next year. Isungada ka ditoy. Tasikanto, ti sumukat kanyak. Nakaurnong ka siguruan niya? Katuna, isung agpurgod ako na. Tanarigat mat no mayadayo ak iti pamilyak iti tong palbiag. Tsak mat kayat, nga aglaklakayak latan ditoy. Kasta ka di, Manong? Anya nga iti maganab ko, no agtali na edaklaan ditoy. Ngam, jak mat makaden na ti pamilyak. Maamiris mo to dayta, no bumayag ka ditoy abroad. Saan laaday taggasgastos tar aramidem? Itatadan nila kay mo iti abroad, agurnong ka. Wan manang, dayta talaga ti aramida. Nasaya at. Kang runaan a plano mi, kat makagatang kam iti house and lot. Katwan narigat no dumakkel dagiti anak yo nga awan bukod yo abalay. Oh, nakita mo daytoy balay a paggasgastusam, lakay? Ay na, maragsakan ak bakit? Addan pa kakitaan ka dagiti rigrigat ko ditoy. Ado pa, iti kasapulan a kwarta, tapno makompleto daytoy abalay. Isungarod ngan ano saklat ati agtrabaho ditoy. Ag-overtime aktayen. Tapno mapunduan ti pan nakaaramid ti balay. An-ano sam, lakay? Ket, kumusta mat ti panagadal dagiti ubing? Saan ka amadanagan? Tananga nga to dagiti grades da. Adda ka di balay dagiti anak ta. Kasaritak man ita. Sakbay nga ginanaak. Mabit laang, tayabak ida, tapno ag-video call kayo nga aga-ama. Ay, nagbiitan analpas ti balay yo. Wan, nanang. Mabit laang amal pas ti balay no adda kwarta. Dayta ket ti pagsayaatan na tanapan ijay abroad ni Virgilio. Wan, nanang. Saan ama sayang ti bannog na? Ay, tangay adda ijay abroad nila kay mo. Nasaya at siguro no gumatang kayo matan iti pang serbisyo alugan. Jak amo, no anamunga ni Virgilio, nanang. May-mayat siguro no adda serbisyo. Tapno saan dan amarigatan. Mami, kaya't ko nga ituloy ti panagadal ko iti kuleyo. Katuan agiskwela kayo, aging gaakayat yo. Tada ni daddy yu iti abroad. Saan mo pa'y apagawidin ni daddy? Tapno makalpas kami amin nga agkakabsat. Day tati ibagbagakan ko na. Adda amin arapa amin nga agkakabsat, mami. Ala, anak, agiskwela kayo. Adda kwarta tayo. Adalan nyo, ti kayat yu akurso. Ket agawid akon, ije Pilipinas, Virgilio. Talagang agforgod ka na, Manong. Katuna, agnegosyo kami langan kan nibakat ko ije Pilipinas. Agyaman ak iti adu at tulong mo kanyak, Manong. Awan nan yaman na saysaya atam kit di ditoy. Kat no makaurnong ka, mabalin mo matan ti agawid, tapno makadenam ti pamilyam. Awan pa iti planok nga agawid, Manong. Adu pa iti kasapulan ti pamilyak. Kunak man no kunam analpasan ti balayo. Nalpasan. Ngam kayat ni misis ko, agumatang kami kano iti serbis da. Kasapulan nga ron ti manong nga tawon nga extension. Isong aro deta ti pampanunotak, Manong. Ken agad adal pa dagiti ubing. Ay, jakon makaawid. Lakay, agsakit ni nanang mo. Planong ka di ti agawid? Kasano dagiti babayadan iti tuition pinagiti anak tangay no agawid ak. Ipawit ko langan ti kwartang aramate ko mga agawid. Tapno aramaten yung madita. Kasano nga roda ni nanang mo? Awagak dagiti kakabsat ko. Isuda pa lang ti mga sikasukan ko na. Ngam amang no saan mo na makita pa'y ni nanang mo, no saan ka nga agawid ita. Ay, no awan ko matiado ababayadan ta.
Si Kalangan ti mapan mangbantay kini nanang. Ipagpagapumlakan niya akon. O sige, no day tati ko nam, lakay. Ay, kunak man, no ni Virgilio daytoy adda ditoy abay ikaw. Siyak, nanang. No kasta, tagtagainip ko lang asimbang put ni Virgilio. Wan, nanang. Ay, agawid pa'y ka ti anak ko. Manon atawan ajak nakit-kita. Nanang. Mabilbilangan ti aldaw ko. Isulangan ti anak ko ajak nakit-kita. Naggraduar mo la amin ng dagiti anak yo. Wan, manang. Puro da amin professional. Nagbunga ti adu arigat kan sakripisyo ni Virgilio. Isungarod ako nak nga agawid dan, tani, addan idad mi. Ay katwan apay pailaang nga agtali na ijay abroad. Kat nakalpas mo't amin ang dagiti anak yo. Adda mo't balay yon. Adda pay lugan nyo. Anya pay latibirukin nyo. Mami, agawid gaya man ni Daddy. Wan tanakalpas kayo mat amin ang iti panagadalyo. Sa bagay, professional kami aminan. O anya, asino kada kayo ti sumurot iti airport amang sabat ka ni Daddy yo. Kaya't ko kumamami. Ngam na era nang adda meeting mi. Sana mabalin adyak atindaran. Kasta ka di? Dagiti kakabsat ko. Amangan mabalin damat asumurot. Sige, kasaritak ida. Lakay, nakahawid ka matlaangan. Uwan, bakit? Kalpasan tinaunday apanawin. Adda akon dito'y Pilipinas. Ay nga maapay nga'y anak ko tong ka. Gagangay itinayadayo iti pamilya. Ay, wan. Ayan nga'y dagiti anak ta. Apay si kalayang matisimabat kanyak dito'y airport. Ay, adda amin trabaho da. Busy da kadagiti trabaho da. Kasta ka di? Among matan asaan da akaya ti masinga. Tasaan mat basta-basta ti posisyon da. Dayta tinakaitabunan ni nanang, lakay. Ay. Diyak man na nakaawid iti pimusay. Manunatawan tinapalabas. Katanya ngay ngarod. Adda ka mat iti abroad. Uwan, bakit? Amok amaawatan nak ni nanang. Ala. Agawid tantani. Kunam itay ang maululaw ka. Uwan nga rod, bakit? Maditirik nak. Mami, apay anak ay ni Daddy. Madi ka no tirik nana. Kasla damat sakit na naggapo di abroad. Uwan nga rod. No adda ko mapanawon mo. Kadwaan nak amang ipadoktor kan kuana. Busy ak, Mami. Amumutan, akas manager iti dakalabang ko. Adu ti responsibilidad ko. Kasta ka di. Asa na balay? Tawagak dagiti kakabsat ko. Taisudan to timang kadwakang ka. At damot siguro oras da. Unay matdaytan, 5 dagiti anak yo kin ni Virgilio. Uray maysa, awan man lati makawaya amang ipa-check up kan kuana. Adda nga min trabaho da. Uray pay, awan lat panawin damutan para kini Daddy da. Ay. Agasam tinagado a sakripisyo nila kay mo iti abroad. Tapno makaadal dagiti anak yo. Itataiso ti agkasapulan iti tulong da. Awan da. Manang. Kasla awan anak yo no kasta. Ay, huwan nga rod. Alakat ano samang aywanan nila kay mo ading ko. Imay nakakadibinantayan ni Benjo dito'y ospital, lakay. Imay,
Ngampimanaw matla dagos. Tadda ka no trabaho na. Saan na talaga amalanganan ti trabaho na? Iso ngamin ti manager. Kat nagtumarka ka din iti agas mo. Kasano ama ka tumarak? Katjak pa'y nanghan. Anya, saan nakaapinakan ni Bencho? Kastay ko na. Agap apura. Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na. Awan panawin na amang pakan kanyak. Ala, mabiit lang. Siya kung timang pakankan ka. Dagiti ngay daddo mga anak ta. Umay da ka di mat bisitaan. Agpin na to doon damat lakay. Puro da amin busy. Nadamag ko ama sakit ka kanukayam, Virgilio. Uwan manong. Agkarasubliak dito ospital. Isong aron ngay may kabinisita. Pudno jay ko namidi manong. Asan arumbang ngayibos ko ti oras kan panawan ko di abroad. Ita, nakapsut akon, kan managsaksakit akon. Diakon ma-enjoy ti biyag ko, tadan sakit ko. Day tati rason, no apay anapanunot ko nga agawit idi. Diyak kayat nga aglaklakayak latan iji abroad nga agtrabaho. Imbag ka pa'y manong, tanaragsak ti biyag mo iti sidong ti pamilyam. Kaduak latan ni bakat ko. Nagtinulong dagiti anak ko, tapno makaadal dagiti kakabsat da. Saan ko nga inako amin? Tanarigat mat no siya amin. Maawatan ka manong. Ala, agpaimbag ka nga rod. Saan mo abaybay anti salunat mo? Dahi tati kang runaan nga ipangpangrunam ita. Kaya't ko kumamat agpaspasyara kaduak ni bakat ko. Ay kahit agpapigsa ka pa'y No hindi pa'y kumana panunot ko tinagawid. Maramid ko kumapay dagitay ta. Ay, permiti babawik, manong. Nakaawit kami ka ni Daddy yung manipod ospital, Bencho. Kat, anya na ito'y amasangputan mi. Inawagak dagiti kakabsat ko, mami. Mangipay tayo iti basit a parambag. Paarakan ni Daddy, iti iruruwar na iti ospital. Anya a parambag, anak? Daddy! Oh, Daddy! Jane, anak? Inarakop nakmatan. Sorry, Daddy. Nga manipod ita. Ipaayan kayon kin ni Mami iti panawan. Daddy, ada kay kaginatang ko para kan ka. Anak? Sorry, Daddy. Ang bayan niyo. Manipod ita. Ipaayan kayon ka ni Mami iti panawan ko. Naamiris mi ngagkakabsat. Anas kan anaragsak kayo ka ni Mami. Ay na, agyaman anak ko. Ngem saan da kami apakadanagan kini Mami yo? Manipod ita. Di min itulog. Nga agliday kayo pa'y kan ni Mami. Daddy. Aywanan dagiti naganak, gaputan no awanda. Awan tayo mat iti daytoy alubong. Di liplipatan dagiti sakripisyo da, tapno laeng magunodyo dagiti arapapyo iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.